アプリシエイト高梨いつきです。フェアリーゴッドマザーアイズメソッド15色の才能。人は誰でも火地風水4属性15色の才能を持っている。その15色を組み合わせて無限の才能を作ることができるのです。これは来年還暦を迎える私が才能の目である15色の短所を自分も周囲も幸せにする才能として花開かせるために挑戦する行動の記録です。才能が開花するまで毎日更新の予定です。劣等感の塊で自己否定的で自己喪失し依存症になっていた私が、自己肯定して自己受容ができ、周囲や社会に貢献できる才能の塊になるまで、研鑽と鍛錬、挑戦と失敗を重ねていきますから、ぜひご覧ください。才能がいつ花開くかは誰にも分かりません。もしも途中で挫折してしまったらすみません。6月2日金曜日のダイジェストです。6月2日の午前中はルーティン、料理、動画編集。お昼に岡谷教室で片付け、買い物、歯医者、家族団欒。夜は買い物とテレビとルーティンをしました。タイムラインはノートに書きましたので、ぜひぜひご覧ください。15色の才能を伸ばす鍛錬と研鑽で行動した色にハートマークということで、火属性の才能ですが、赤色の情熱の才能の行動がストレッチ、筋トレ、目の運動、ウォーキングは5709歩、ゆとりさんとマリネスさんで踊りました。黄色の創作の才能の行動が動画編集とブログをしました。風属性の才能です。黄緑色の拡散の才能の行動が Twitter、Facebook、YouTube、ノート、ホームページ、アメーバ、ブロガー、ハテナブログまで書きました。水色の冒険の才能の行動が計画と岡谷教室の片付け、荷物、引っ越しの荷造りもしましたね。それから青色の知識の才能の行動が暗記、暗唱、日記の英訳をしました。水属性の才能ですが、紫色の直感力の才能の行動がタロットカード、写真撮影、石ゆかりさんのデイリー占いをしました。ピンク色の愛の才能の行動ですが、メイク、フェイスマスク、オーラルケア、気象を身だしなみを整え、誰かを褒め感謝を捧げ、自分を愛して褒めました。スイーツ作りもしました。家族団欒もしました。薄橙色の共感力の才能の行動ですが、料理、皿洗い、洗濯、整理、お風呂、薬を飲むのとサプリを飲むの、病院とベッドメイキング、洗濯物を畳むまでできています。土属性の才能です。黄土色の経済力の才能の行動が買い物4カ所行きました。倹約をして帳簿のブログをつけました。それから茶色のリラックスの才能ですが、テレビも見ましたね。テレビを見て漫画も読みました。あと陰陽の才能ですが、白色の浄化の才能の行動で掃除、換気、浄化、のり東京、六方杯、ポジティブワードの音読、お香、アロマオイル、洗顔と歯磨きまでできています。今日は何色の才能を集中的に育てたかということですが、岡谷教室の片付けをして風属性水色の冒険の才能を育てました。ピンク色の家族団欒をして水属性ピンク色の愛の才能を育てました。報告は以上です。動画のチャンネル登録と高評価、ブログや SNS のフォローといいねをどうぞよろしくお願いします。動画の音楽はおしむ、イラストはおきそ、文とナレーションは高梨いつきでお送りしました。最後の言葉いきます。自分の人生は自分のもの。人にも社会にも支配されない。人のせいにも社会のせいにもしない自分との一本勝負です。過去を悔やまず、未来を恐れず、この先が明日までかもしれないし、60年以上あるかもしれない。そんな人生のために今日一日に集中して楽しく生きます。今はの際まで希望を持ち続けます。この世界はすべて自分の魂の成長のためにあるのだから、神様と皆様に感謝します。アプリシエイトということで、また英語に行きたいと思います。Google 翻訳で翻訳をして手直しをしてありますが、文法の間違い、発音の間違いなどありましたらご容赦ください。だんだんに上手くなりたいと思います。Introduction. I appreciate I'm Itsuki Takanashi. Please call me Tama. Fairy Godmother I've method 15 colors of talent. Everyone has the talent of 15 colors of fire, earth, wind, and water for element. The 15 colors can be combined to create endless talent.
my 60th birthday next year. This is a record of the action taken to blossom into a talent that will bring happiness to oneself and those around them. It will be updated every day until the talent blooms. I had an inferiority complex, self-denial, self-loss, and addiction. I will be able to affirm and accept myself and become a mass of talent that can contribute to my surroundings and society. I will continue to study and train, challenging and fail, so please take a look. No one knows when talent will blossom. I'm sorry if I got lost along the way. This is a digest of Friday, June 2nd. June 2nd. Morning, routine, cooking, video editing. Noon, cleaning up. At Okaya classroom, shopping, dentist, family gathering. So, evening, shopping, TV, routine. I wrote the timeline in the note. Please take a look. By training and studying to develop the talent of 15 colors, a heart mark will be displayed on the color I acted on. Fire element, the action of the red passion talent. So, stretching, muscle training, I exercise, walking 5,709 steps. Muscle training, Mr. Yutore, and aerobic exercise, Miss Marines. So, yellow creative talent action, video editing, and blog. Wind element. So, yellow green diffusion talent action. Twitter, Facebook, YouTube, Note, homepage, Amoeba, Blogger, and Hatena blog. So, light blue talent action, make a plan. So, making luggage for moving. Cleaning up Okaya classroom. The action of the blue knowledge talent, memorization, recitation, diary English translation. So water element, purple intuition talent action, tarot reading, photography, Yukari Ishii's daily fortune telling. So pink love talent action, makeup, face mask, oral care, groomed after waking up, prized someone, love and prize myself, making sweets, family gathering. So the action of the pear orange empathy talent, cooking, dishwashing, laundry, organizing, bathing, take medicine, taking supplement, hospital, making the bed, folding the laundry. Earth element, the action of the Oka economic talent, shopping, thrift, and book blogging. A brown relaxation talent action, so TV and comics. So in and you, white purification talent action, cleaning, ventilation, purification, Norito Sutura Lopo High. So reading positive words, incense, aroma oil, face washing and toothbrushing. What kind of talent did I intensively raise today? I cleaned up the Okaya classroom and nurtured the wind element, light blue adventure talent. I cultivated the water attribute, pink love talent by
having a family get together. So that's all for the report. Video channel registration and high rating. Please follow and like the blog and SNS. Awesome for the music in the video. The illustration is Okiso. The text and narration were sent by Itsuki Takanashi. At the end, my life is my own, not controlled by people or society. It was one of game with myself that doesn't blame people or society. Don't regret the past, don't fear the future. The future may be tomorrow, or it may be more than 60 years. For the kind of life I will focus on each day and live happily. I will continue to hope until the end of time. Everything in this world exists for the growth of my soul. Thank you, God and everyone. I appreciate. じゃあまたね。バイバイ。